hari abantu bihaye ingendo yo kunyaga amatongo leta, bamwe bakarara barubaka mwijoro, bakarara barubaka ukazinduka usanga inzu yuzuye, ukiyumvira iyo nzu yubatswe ryari ukabura, naho baraye barubaka ijoro. Twagira by'ukuri dusabe mwebwe mujejwe intwaro, amatongo ya leta abandanya akingirwa, kandi ntera kamo abarundi uzoza kwihagira itongo rya leta bakamubomorera ntazo yigwa aravuga ngo leta mvyeyi leta nkozi. Oya ibyo byo kwiba urumva ntawe utandukane n'umusuma, ibya leta biguma ari vya leta. Tugasaba gusa natwe dusaba leta umwene gihugu bamutunganirize, ibyiwe bibe ari ibyiwe, mugabo natwe bene gihugu tumenye yuko hari ibyo umurima rusangi, ayo matongo n'umurima rusangi niyo dushobora kuronka aho twubaka amashure, turonka aho twubaka ivuriro, tukaronka aho twubaka n'ibindi byose biba bikenewe kugira ngo imibereho y'abana b'abantu ikunde. Rero duhamagarire abo bantu bibaza yuko muri Mutimbuzi ari ahantu ho kuza gusa bamwe bitwaje ibikenye, abandi bitwaje amapeta n'ibindi, babihagarike.